Tus me tub los yog me ntxhais twg yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, es koj xav paub hais tias koj lub neej puas yuav muaj nyiaj ntawm tus txij nkawm ne, yuav yuav tus twg ua lub neej thiaj yuav sib hlub, zoo siab txais tos koj los koom kuv tau. Tus me nyuam uas yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, mas koj yog ib tug txiv neej los thawj thiab ua. Koj txoj koob txoj hmoov nyob rau ntawm tsob toob tas los yog tsob ntoo muaj ntsis zoo ib yam tsob txiv kuj yem. Yog koj yug rau thaum nruab hnub mas tsis tshua zoo. Yog yug tsaus ntuj mas thiaj yog ib lub sij hawm uas zoo heev hauv koj lub neej yuav tsis tshua khwv. Txoj koob txoj hmoov ntawm tus tib neeg yug rau nyuj xyoo yuav muaj nyiaj thiab nplua nuj muaj xws li no. Nqi thib ib, yog tus neeg uas yug nyob rau hauv hnub vas cas los yog Monday, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub siab ncaj ncees, siab dawb siab zoo, pab luag lwm leej lwm tus. Hauv koj lub neej yuav muaj noj muaj haus nchuav ntws. Nqi thib ob, yog tus neeg uas yug nyob rau hauv hnub vas pha has los yog hnub Thursday, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj thiab muaj liaj teb ntau heev. Koj tej me tub me nyuam yuav tau txais khoom qub txeeg qub teg los ntawm koj. Nqi thib peb, yog tus neeg uas yug nyob rau hauv lub ob hlis, lub peb hlis thiab lub plaub hlis, raug rau nqi lus hais tias koj yog ib tug me nyuam muaj hmoo. Hauv koj lub neej yuav tsis ntsib txoj kev txom nyem li. Ua laj kam rau nom tswv yuav tau ua tus loj xwb. Ua liaj teb yuav ciaj ua neeg nplua nuj. Ua lag luam tsis tshua zoo. Nqi thib plaub, yog tus neeg uas yug nyob rau hauv lub tsib hlis, lub rau hli thiab lub xya hli, raug rau nqi lus hais tias koj nyiam nyob ywj siab, siab kub siab ceev, ua liaj teb thiab lag luam, tsuas txaus noj txaus haus, ua hauj lwm rau nom tswv, yuav muaj suab nrov npe nto moo lug. Nqi thib tsib, yog tus neeg yug nyob rau hauv lub cuaj hlis, raug rau nqi lus hais tias koj yog neeg siab tawv, yog neeg nquag, ua tau txhua yam hauj lwm. Thaum koj tseem me, raug txoj kev txom nyem ntau tsav ntau yam, koj yuav tau zoo rau thaum laus. Yog koj yug nyob rau hauv cov hnub thiab cov hli uas kuv tau hais los no, ces koj yuav yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, tab sis koj yuav tsum tau nqis tes ua, tsis txhob nyob tos txoj hmoo xwb. Yuav tsum rau siab ntso rau koj lub hom phiaj, mas txoj koob txoj hmoov zoo thiaj yuav los raug rau koj. Koj tus txij nkawm uas sib tau yuav sib hlub, ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj, thiab yuav ua lub neej nyob mus laus nkoos. Tus thib ib yog tus neeg uas yug nyob rau nab lub xyoo. Tus thib ob yog tus neeg uas yug nyob rau qaib lub xyoo, mas ob tug tsiaj no thiaj haum nrog koj. Thaum kawg no, thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, nkauj muam, tsoom saib tsoom mloog, txhua leej txhua tus uas nej muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mloog kuv nyob rau zaum no, thiab thov foom ib lo lus zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.